Allahumma sholli ala Muhammad. Orèng jâ, Cong, mon andi' ana' sekken, Cong. Sajân bânnya' ana', sajân sekken. Kompoyya pas nyambit, "Mon andi' ana' bânnè jân lorga bhâi, ko'." Ca' ghellâ' pentong bân aku arè bi' ko' akè, molaè koro ca' ghellâ' gutao. Oh, topa' karè ngapa dinna' rèya? Mon andi' ana' sajân, rèng binè' nèka rèng bi' sakalèyan, dusana nèka korpas, Bu. Kayaumin waladatha ummuha, rèng binè' rèng bi' ana' sakalèyan, dusana embu nèka korpas tadâ' sakalè, mangkana rèng bi' bân taon, Bu. Ma' lè korpas kabbhi. Dusana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Alladzi ahallan nikaha wa harramas sifah. Fassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'ashiruhunna bil ma'ruf, fa in karihtumuhunna fa 'asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng jâ, Cong, mon andi' ana' sekken, Cong. Sajân bânnya' ana', sajân sekken. Kompoyya pas nyambit, "Mon andi' ana' bânnè jân lorga bhâi, ko'." Ca' ghellâ' pentong bân aku arè bi' ko' akè, molaè koro ca' ghellâ' gutao. Oh, topa' karè ngapa dinna' rèya? Mon andi' ana' sajân sekken. Sajân sekken. Marè ghi' aghi, Bu. Mè' èkoca' sajân sekken ko' artèna talè lakè binè nèka mon ètamparè ana' sajân sekken. Makè bâji'â dâ' remma ka sè lakè', kèng mon ngabâs ana' burung sè ngangkowa kakè, Bu. Èngghi napa èngghi? Makè bâji'â dâ' remma ka sè binè', kèng mon ngatèla' ana', burung sè èterraghiyâ ka tongghâlla, ka. Mangkana ana' ka'dinto masekken, sajân bânnya' ana', sajân sekken, sajân sekken nèka talè lakè binè nèka sajân èpasekken kalabân na' poto. Pramèla ka'dinto torè du'aaghi. Mbak Nur Jamilah mandhâr dhuliyâ andi' pottra. Amin. Du'aaghi Mbak Nur Jamilah mandhâr bânnya'a pottrana. Amin. Bân taon mandhâr rembi'â. Amin. Bân rembi' mandhâr kembhârâ. Arapa, Bu? Tako' èsompet dâ' remma sampèyan. Lah, ta' kèng polana mangkèn ka' bâdâ kabbhi. Mon lambâ' po-seppo bân taon rembi', Bu. Anapa makè rembi' bân taon? Sè pentèng lahèrra ghâmpang, ana'na sehat, embung salamet. Anapa makè rembi' bân taon? Rèng binè' nèka rembi' sakalèyan, dusana nèka korpas, Bu. Kayaumin waladatha ummuha, rèng binè' rembi' ana' sakalèyan, dusana embung nèka korpas tadâ' sakalè, mangkana rembi' bân taon, Bu. Ma' lè korpas kabbhi. Dusana. Sè pentèng lahèrra ghâmpang, Bu, apa makè rembi' bân taon, kor la ghâmpang. Ghulâ toman apangghi bân rèng binè' andi' ana' 24, Bu. 24, Ka'. Ghulâ mèkkèr mon sampè' 24, jhâ' ta' osa ajhân, asèm bângal to ana'na. Du'aaghi, mandhâr dhuli andi' pottra, lahèrra mandhâr ghâmpangnga, bân pottrana dhâddhi na' poto sè soleh, solihah, bân kalabân pottra sè kaduwâ, mantan ka'dinto èpadhâddhi jhudhuwân sè sekken, ta' asa-pèsa polè dhâri dhunnya kantos dâ' akhèrattèpon Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', torè du'aaghi mantan anyar ka'dinto sareng Allah samoghâ èjâgâ. Amin, Allahumma. Ketika mangghi ka ta' saèyan, mangkana ghellâ' èdhâbuwâghi sareng kèyaè sè sambutan, bâdâ du'a, "Barakallahu laka wa baraka alaika." Du'a ka'dinto ngangghuy laka bân ngangghuy alaika. Napa bhidhâna? "Barakallahu laka," mandhâr bi' Allah èpabaroka'a. Laka, manfaat atas sampèyan. "Wa baraka," bân mandhâr bi' Allah èpabaroka'a. "Alaika," malarat atas sampèyan. Laka, manfaat atas sampèyan. Alaika, malarat atas sampèyan. Napa artèna? Mantan mon senneng mandhâr ngèbâ'â barokah kasennengnganna, mon mantan mangghi ka ta' saèyan mandhâr padâ'â ngèbâ barokah. Artèna, orèng akabin ka'dinto ta' bhunga malolo, iyâ orèng akabin ka'dinto ta' sossa malo. Mon ghi' anyar, bu, tadâ' tokar ra'-para', Ka'. Jhâ' nyambit bhâi, "Papi, papi," "Iya, Mami," èko. "Mami, biar tidak ketahuan tetangga, Mami, saya balik, saya panggil Mima." "Iya, Papi, saya panggil Pipa." "A, a, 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 iya, e, e." Kan sanèka mon ghi' anyar, ta' ghi? "Oh, my dear, I love you, you love me, you and me, love, love," ni terros. Kan èngghi. Oh, mantan anyar, sarongnga anyar. Al-Banjari kan sanèka ghi. Pokol 7 matè'è dâmar. Ko mantan laju, eh? Sarongnga laju, makè abeddhâ' pagghun ta' pa. Bâ iyâ, mon mantan laju. Kan ta' padâ mon mantan anyar. Mon mantan anyar, abu. Ca'na pantunna ghellâ' rowa. Mantan anyar jhâ' tanya'aghi. Senneng bân bhunga èkabbhiyâghi. Lagghu' ghi' lagghu, jâgâ ghi-paghi. Obu' bâccana. Mon mantan laju jhâ' padâ'âghi. Anteppa' kakè sakèbi'. Dhulat. Senneng bân bhunga pon jhârâng mangghi. Lagghu' ghi' lagghu' jâgâ dhi-budhi. Sè lakè' ngamok ta' nemmo kop. Apa è tèmor, jâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Cem-macem mon la laju, can sè binè', lesso, lesso, lagghu', lesso èko. Cem-macem, Bu', orèng binè' nèka mon bi' sè lakè' ajhâk kasarèn, pas ta' kasokan, pas sè binè' ta' endâ', pas sè lakè' sampè' peggel. Napa ca'èpon Kanjeng Nabi? "Idza da'ar rajulu imra'atahu ila firasyih fa abat, fa bata ghadban 'alaiha, la'anathal malaikah hatta tusbiha." Mon bâdâ rèng lakè' ngajhâk tèdung ka sè binè', pas ta' endâ', bânnè èajhâk alako rèya, bânnè èajhâk ngangko' binis, èajhâk kasarèn. Fa abat, lagghu' ka lesso. Fa bata ghadban 'alaiha, sè lakè' samalem peggel ka sè binè'. Arapa? Jhâ' sè lakè' abân-emban kadhibi'. Tao apana sè èemban? Jhâ' ghellâ'. Tangghi nèka, Ka'. Mangkana rèng binè' nèka mon ghighir, Ka', jhâ' lajân, Ka'. Ongghuwân, arapa? Mon èlajân nèka ngoca' pas èlajân. Sè partama, sampèyan ta' kèra mennang. Ma' mennang jhâ' sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' tello jus ta' ambu sakalè. Sè nomer duwâ', mon èlajâni pas èlabân, kèdhi' jhâ' bhutowa malarat. Pan èdulит pas melkodhuk tèmor, Ka'. Èdulит polè pas napang. Kapan napang, gerra. Jhâ' ghellâ' kakè sè ko-cangko' rè, Bu', pènthong bân aku arè biko. Arap kapan napang pata'nèng li'-bâli' omma. Sè lakè' ghâr-ghâr-ghârân, dâ' padâ napang tamoy abinè bârâkay bhâi lambâ' èko. Iyâ la, sè mèsan napang ta' towa ghentang. Mangkana ghulâ compo', Ka', ghulâ compo' mon ghighir ka nè'-binè', pas nè'-binè' nadâna tèngghi, ambu ghulâ, Ka'. Èterrossaghi lagghu', malaè lagghu', tèngghi polè nadâna, ambu èterrossaghi du malem. Bânnè kèng tako' jhâ' ghulâ rèng lakè', Ka', nabâng aman. Kèdhi' dâtengnga pangajiyân ro jhâ' bhutowa ghulâ ta' rajâ lako, Ka'. Tinggal atanya, "Ennè' èngèddhâ, Lè'?" "Èngghi, anapa, Ka'?" "Eh, mon ennè' èngèddhâ, ya' kacongnga ngèdhing, dengan." Hahaha, ko'. Arè ana'na duwâ' sè apidato rè, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghi' biyasa, Ka'. Mantanna kemma mangkèn? Orèng. Napa? Nah? Sèra sè ambuwâ? Jhâ' ghulâ kèng atanya mantanna è kemma. Pokok mon bân ghulâ sampè' lèca'-lèca' torè ka' èngghi. Mara, Bu, mon bân engko' rè. Jhâ' tang-tang mon engko' rè, iyâ. Apa jhâ' cem-macem ghulâ nèka, pa' teng-teng jhâ' omor 30 ghi' ghulâ nèka. Lebbi ghulâ nèka è Bhângkalan. Sampèyan kan onèng è Bhângkalan kan, ghi? È Bhângkalan nèka kèyaè ta' biyasa abinè duwâ' rè, Ka'. Sè biyasa abinè empa'. Tèngghu Bhângkalan sampèyan. È Bhângkalan, ghulâ makè è Bhângkalan jhâ' bânnè kèyaè, bhunten. Ètanya'aghi, "Sampèyan bârâmpa binèna, Tan?" "Sèttong." "Ta' terro nambâ'â?" Èjâwâb bi' ghulâ, "Mon tek-kettek terro, kèng kettek-kettek tako' ta' nottodhi èngghi." Jhâ' ghellâ', Bu. Ghulâ pessen kèng bi' ghuru ghulâ pessen, "Cong, dinah binè sèttong bhâi, Cong. Makè binè sèttong kor li-bâli padâ bân sè bânnya' èko." Makè binè bânnya' mon ta' èghu-tèghu tako' bi' bâng-sabâng èko. Makè tarabus kebbus bân arè èngghi. Dhâddhi, la sèttong nèka la bâdâna mandhâr bi' Allah dhâddhi kalowarga sè saè dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Pon, mantan, pèrengngaghi mantan sè kaduwâ, bahwasanya è dâlem kalowarga ka'dinto bâdâ tokar biyasa. Adâ' rèng kalowarga nèka ta' atokar. Ta' èngghi, Ka'? Tadâ' mantan nèka tanpa masalah. Cuman dân ghulâ messenna ka mantan sè kaduwâ. Ketika terjadi percekcokan, ketika terjadi pertengkaran, maka sè palèng poko' bân sè palèng penting ka'dinto kodhu tèmbhâng. Ketika rèng lakè' nèmbhâng ka rèng binè' antara bhendher bân sala, ketika rèng binè' nèmbhâng ka rèng lakè' antara kalèro bân bhendher, insyaallah ta' kèra bânnya'an salana, ta' kèra bânnya'an kalèrona, pastè bânnya'an bhendherra. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Pastè bânnya'an bhendherra. Mangkana ketika bâdâ ponapa ka'dinto tèmbhâng. Ketika rèng lakè' atokar bân rèng binè', rèng lakè' ètèmbhâng bi' sè binè', "Iyâ, jhâ' tang lakè', mangkè la lakona lo' ngandung, lo' rembi', rèng lakè' nèka ta' nyosowè." Tapè rèng lakè' nèka è compo' nèka berangkat ghi' ghu-lagghu molaè lem-malem, ta' tao panas, ta' tao ojhân. Èngghi napa èngghi? Tengnga dâgâ bungko', ghârighi' dâgâ dhâddhi pol-empol kabbhi tor kadhâng, Ka'. Bi' sè alako ta' èngghi. Mangkana ghulâ bân sampèyan rèng lakè' Madhurâ nèka mon neggu' HP nga' nèka lo' cocok, Ka'. HP nga' nèka nèka HP-na rèng kottha, ghârighi' kènè' ka konco', ro. Dhâddhi mon ngeklik A, kalowar A. Mon ghulâ bân sampèyan ngeklik A makè Z noro'. Jhâ' rèngan cabrak rajâ ka konco' ghârighi'. Bi' marghâna napa? Bi' marghâna sè alako. Mala bânnè karo masalah ka'dinto tor kadhâng bânnya' rèng lakè' nèka nyarè nafako sampè' nyabâ' ètoro'aghi. Ca'èpon orèng Madhurâ rèng lakè' nèka ngangghuy èlmona kocèng, bângal patè tako' lapar, tako' binè bân ana' ka'dinto ta' ngakan, bânnya' rèng lakè' alako sampè' èkapatè, Ka'. Ka Kalpinang, èkaghâgghâri TI. Lako ka Malaysia, ghâgghâr dâri bangonan. Sè majâng, takellem. Marghâ sèra, marghâ binè. Mangkana rèng binè, mon bâdâ tokar, mangghi ka ta' saèyan binè sè lakè', jhâ' jhelling ta' saèna tho', tèmbhâng kalabân dhâr-bhendhârâ, insyaallah pagghun bânnya'an bhendhârâ. Mon nyarè lakè sè ta' sala sakalè, ta' bisa, Bu. Mangkana, "Man talaba akhan bila aibin, baqiya bila akhin." Mon bâdâ orèng nyarè pasangan sè ta' kalèro sakalè, makè sampè' kèyamat korang 2 arè, ta' kèra andi' pasangan. Ta' kèra. Ghulâ serrèng abâlâ è man-kamman, mon bâdâ orèng binè' terro lakè, sè lakèna ta' sala sakalè, jhâ' alakè orèng, alakè ap-sa'ap, ro. Mon bâdâ rèng lakè' terro binè, sè binèna ta' kalèro sakalè, ta' toman sala, jhâ' abinè manossa, abinè bhungkana moronggi bhâi. Ta' èngghi. Kodhu tèmbhâng, mangkana sè lakè' mon so-lesso, Bu, dâteng rè'-narè' alako. Sampèyan makè pegghellâ nga' napa jhâ' pas merengot, mèsem, hihi, dâi. Dâteng, Ka'. Dhâddhi sè lakè' jhâ' mon èsapa, Bu, makè ta' andi' pèssè, lega dâdâ. Dâ' remma sè ajhuwâl, Ka'. Tao, Lè', cè' seppèna. Ghi' sanèka rèng ajhuwâl, Ka'. Wah, paju tho', paju tho' sampèyan sombong. Pa' ta' paju ma' lè sabbhâr. Kor sabbhâr ollè ghânjhârân. Tinggal makè ta' ollè pèssè, kor ollè ghânjhârân. Wuh, lega ta' lega, Ka'? Torè maso', Ka', maso', maso' ka dâlem. Dhuli èngalla'aghi aèng. Nèka aèngnga, Ka', nèka ètèna, Ka', nèka kopina, Ka'. Mon sampèyan parlo susu, susuna pagghun è bâddhâna, Ka'. Mara ca' ghellâ', maksod. Maksodda tako' kopina èberri'na susu lè èpasang dhibi'. Orèng binè' mon pènter jâ kopi ta' ècampor bân susu, Bu. Ghulâ mon kaonjhângan pas èberri'i kopi susu, ta' èènom. Kopi susu nèka ènoman mabingung. Kopina ngajhâk bhinar, susuna ngajhâk tèdung ènggi. Kakè cè' la soro molè kadâ' bi' ko' ta' dhing-ngèdhingngaghi bukan. Ala molè, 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 kala molè, kala. Ah, molè, ya. Sè ngaku lagghu mon ko' pangajiân cè' noro' polè, lè. Pala marè nabbhu jâ molè, lè, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi tèmbhâng. Sanèka jhughân rèng lakè' ka orèng binè' kodhu tèmbhâng. Abi Dzarrin nèka andi' rajhi, Ka'. Rajhina Abi Dzarrin nèka duka malolo ka Abi Dzarrin. Abi Dzarrin mèkkèr, Sayyidina Umar jhughân kan sampè' sètan èkatako'è. Ghâjâ tang binè sè ghir tho' èlaporraghina ka Sayyidina Umar. Akhèrra Abi Dzarrin ka'dinto entar ka Sayyidina Umar, kalabân pangarebbhân ma'lè bi' Sayyidina Umar rajhina èghighiri. Kapan rajhina Abi Dzarrin èghighiri, kan tako' ka Sayyidina Umar, ma'lè ambu sè ghighirân ka lakèna. Abi Dzarrin dâpa' ka dâlemma Sayyidina Umar, tok, tok, tok. "Assalamualaikum." Adâ' jâwâbhân. Èkèdingngaghi, èkèdingngaghi, ternyata è dâlem Sayyidina Umar tempona èghighiri binèna. Abi Dzarrin ghubâr, kapan jhâu pas èdhikanè, "Parlo apa kakè ghellâ' dâ' enna'?" "Dân ghulâ rencana mènta'a tolong, Aba, Sayyidina Umar. Binè ghulâ è roma ghighir tho', ca'na ghulâ mènta'a tolong, sampèyan kan makè sètan sampè' tako' ka sampèyan. Binè ghulâ ghighirraghi, ma'lè ambu sè ghighir ka ghulâ." Ah, terros, kèr-pèkkèr burung sè mènta'a tolong. "Arapa mè' burung?" "Jhâ' rèngan sampèyan èghighiri binèna padâ ta' alabân, èko. Ku ta' padâ sampèyan bân ghulâ." Kadhi napa jâwâbbhâ Sayyidina Umar? "Ya Aba Dzarrin, hiya qad waladat auladi." Tang binè rèya sè ngejjhâddhâghi tang ana' sè nya'-bânnya', tang binè sè ngandhungngaghi tang ana', tang binè sè nyosowè tang ana'. Rèng binè' jâ lakona nyèksa è dâpor, Aba Dzarrin. Rèng binè' jâ bâdâ è roma makè lakona ta' sara, tapè ta' marè. Rèng binè' jâ alako ta' bu-ambu sakalè. Rèng binè' alako jâ molaè jhâkana tèdung sampè' tèdung polè alako tho', tèdungnga ghi' èkalako bi' kakè. Aghellâ' nè' binè', Ka'. Katona tang lakè' èghibâ ma' lè ngèdhing kopèngnga èko. Unjuk rasa kakè, Bu. Artèna kadhi napa? Ètèmbhâng ketika rèng lakè' nemmo kasala'an bi' sè binè' ètèmbhâng ta' kèra bânnya'an salana rèng lakè'. Sanèka jhughân orèng binè', ketika orèng binè' bâdâ kasala'an kakalèrowan ètèmbhâng bi' sè lakè' ta' kèra bânnya'an salana. Anapa? Rèng binè' nèka makè lakona ta' sara, Ka'. Rèng binè' nèka ta' lem marè. Dimma ra-kora, marè ra-kora bâ-kombâ, marè bâ-kombâ rèngkessan, marè rèngkessan ètampè rambingnga, marè nampè rambingnga sapowan, marè asapowan sè atana'a polè, marè asapowan atana' nyoso'na ana', ana'na marè nyoso' sè towa'an nyoso'a sakalè. Ana'na duwâ' rè, Bu. Dhâddhi, mon èpèkkèr padâ patang tèmbhâng, maka kalowarga ka'dinto ta' kèra bânnya'an kalèrona, pastè bânnya'an bhendher. Lè ca'èpon orèng Tebbul Tèmor, jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ ojhân saarè nèmor sataon èpaleddhuk, jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ sèttong kasala'an kabhâghusân sè nya'-bânnya' pas tadâ' artèna. Artèna, manossa kalèro nèka biyasa, manossa sala ka'dinto kapra. Cuman sè palèng penting ketika nemmo kasala'an bân kakalèrowan rèng lakè' dhâri rèng binè', torè tèmbhâng. Insyaallah mon ètèmbhâng ta' kèra pangghâmpang dhâddhi parkara sè rajâ. Karna èmaklumè, yâ jhâ' tang lakè' manossa biyasa sala. Sè binè' kalèro, yâ jhâ' tang binè' manossa biyasa kalèro. Insyaallah mon la padâ patang tèmbhâng, insyaallah dhâddhi kalowarga sè saè, sakinah, mawaddah, warahmah. Mandhâr mantan sè kaduwâ saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, rabuna kaulâ bân ajunan ka'dinto torè du'aaghi. Karna ca'èpon ulama, "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliya." Ketika bâdâ perkompolan ketika ka'dinto, pas perkompolan dâpa' ka 40 orèng, maka dâri 40 orèng ka'dinto bâdâ sè èangka' wali ketika apolong bi' Allah sementara. Dhâddhi ketika 80, duwâ' sè èangka' wali sementara bi' Allah. Dhâddhi mungkin Kholil Yasin du'ana ta' ètarèma. Dâri sè èangka' wali sementara ketika apolong nèka, du'a kaulâ ajunan bhâkal èmustajab sareng Allah. Pasèra sè èangka' wali? Ta' onèng. Kèng mon pojhur ghulâ sè wali mangkèn ènggi. Pramèla ka'dinto, torè du'aaghi. Tuan rumah aghâbây acara ka'dinto biayana rajâ. Samoghâ bi' Allah èghântè'è kalabân ghântè sè langkong bânnya' bân samporna. Amin, Allahumma. Mantan sè kaduwâ torè du'aaghi, mandhâr dhâddhiyâ kalowarga. Bânnè coma apolong è dhunnya, sampè' ka akhèrat ta' asapè-sapè polè. Amin. Èparèngè na' poto solihin bân solihat. Amin. Èparèngè rejhekkè sè ghâmpang tor sè halal tor barokah untuk salat ibadah dâ' ka Allah. Amin. Ajunan sadhâjâ sè hadir, bâdâ sè dâri jhâu, bâdâ sè andi' lako èdinggâllaghi, bâdâ sè ngantok, bâdâ sè paya, kèng dhemmè nyamporna'aghi acara kalowarga è ka'dinto, Ajunan adântè' sampè' lastarè, sampè' mangkèn asar, lastarè asar, pagghun ta' ajhânjheghân. Acara mangkèn sukses gara-gara ajunan rabu. Ghulâ makè dâri Bhângkalan dâpa' ka kanto kèng mon sampèyan tadâ' entar, otabâ sampèyan ghubâr kaadâ', gagal acara rèya. Dhâddhi acara nèka sukses gara-gara ajunan adântè', èngghi napa èngghi? Ghulâ jhâu dâpa' ka kanto kèng sampèyan pas molè polana cè' abiddhâ. Gagal acara rè. Dhung-kadhung karè jhâu, ghulâ makè tadâ' orèng pagghun apidato. Hadirin hadirat, muslimin dan muslimat yang tidak terlihat. Bu-kembu è dâpor pas ngoca', "Ta' bârâs," aja. Dhâddhi acara mangkèn nèka sukses gara-gara ajunan adântè'. Èdu'aaghina, Ka', ajunan sè rabu ka'dinto mandhâr èpadhâddhiyâ orèng salamet dhunnya akhèrat. Ajunan jhughân mandhâr èpadhâddhiyâ orèng sè tekka hajhât. Pottrana solihin bân solihat. Mandhâr ghi' èpadâpa'a ziarah ka Mekkah Madinah. Mandhâr ta' èpasèdhâ'â kecuali husnul khotimah. Bân mandhâr sadhâjâ sè hadir ka'dinto apolong polè è ajunan Allah è sowarghâ dâlem kabâdâ'ân kèngèng rahmat, kèngèng ridho Allah. Amin, Allahumma. Saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Makè la ngajhi sampè' kol 5, kèng mon ta' abhâjâng asar, billahi ta' eppo' ka èngghi. Hahaha, èko. Sala sajân bu-kembu rè, Ka'. Mon pas ghellâ' sè abeddhâ' pokol 11, mantan sampè' asar mangkèn ta' marè. Ta' kèra abhâjâng dhuhur rè, Ka'. Arapa? Sè awudu'a tangghung kabeddhâ'ân. Ta' iyâ, Bu? Tangghung, apana polè kèng pas beddhâ' èghibâ awudu. Lipen polana tebbel, Ka'. Lipenna kapan tebbel, kancana akantha sè nyambit ta' akèkep. Tako' ngallè bibirra. Dhâddhi ma' kakè, Bu? Nyoro, èko. Dhikon sapa? Dhikon tang sakoko. Dhâddhi mon tako' ngallè lipenna, wah. Bhunten abhâjâng kabbhi, ta' èngghi, Bu? Heeh, sè abhâjâng. Sè ta' abhâjâng, yâ ta' abhâjâng, pagghun èngghi. Mandhâr bi' Allah èpasalametta, amin, Allahumma. Korang lebbina nyo'on sapora, manabi bâdâ bhender asli fadl dâri Allah, manabi sala, terros korang èko, Ka'. Cè' padâna bân tang binè kakè, Bu. Kapan para' toronna terros korang. Enjâ' mè' metto sè ngoca' dâ' iyâ ka engko' jâ kakè, Bu. Terros korang. Ta' ghellâ' ta' tao kakè. Manabi bâdâ bhender asli fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala asli ombâ dâri kaèndengan bhâdhân kaulâ dhibi'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata saya yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Hadanallah. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.